Ертсе пыракана комитет пуҫлӑхӗсене суйларӗҫ. Патшалӑх Канашӗн ҫиччӗмӗш созывӗн депутачӗсем пӗрремӗш сессие пухӑнчӗҫ. Аса илтеретӗп, вӗсене республикӑра пурӑнакансем пӗрлехи сасӑлав кунӗ авӑн уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче суйларӗҫ. Патшалӑх Канашӗн ҫӗнӗ йышӗ пирки пирӗн сюжетра. Патшалӑх Канашӗнчи 44 депутатран вӑтӑрӑшӗ «Единая Россия» партирен, КПРФ партин ҫичӗ вырӑн, парламентри тӑватӑ депутат «Справедливая Россия за правду» партирен, ЛДПР, «Новые люди», пенсионерсен партийӗсен пӗрер мандат. Сӑмах май, депутат пуканӗшӗн вунӑ парти кандидачӗсем кӗрешнӗ. Патшалӑх Канашне ертсе пыма Леонид Черкесова суйларӗҫ. 44 депутатран 42-шӗ уншӑн сасӑларӗ. Ҫавӑн пекех председатель пуканӗ ҫине ларас текенсен йышӗнче Александр Андреевпа Константин Степанов пулчӗҫ. Чӑваш Республикин правительствипе депутатсем пӗрле ӗҫлемелле. Пӗр-пӗрне хушса пырса, пӗр-пӗрне пулӑшса, пӗр-пӗринпе чӑваш халӑхӗшӗн пӗрле ӗҫлемелле. Парламент ӗҫӗнче Леонид Черкесов ҫӗнӗ ҫын мар. Унччен вӑл Патшалӑх Думин ҫиччӗмӗш созывӗнче тӑрӑшнӑ. Депутатсен ҫӗнӗ корпусӗн ҫывӑх вӑхӑтра республика бюджетне пӑхса тухмалла пулӗ. Ӗҫе пуҫӑннӑ ятпа вӗсене регион пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Кашни депутат хӑйӗн округӗнче питӗ тарӑннӑн ӗҫлесе хӑйӗн округӗнчи ҫынсене хумхантаракан ыйтусене пухса Чӑваш патшалӑх канашӗн площадки ҫинче пухса ҫавна тӗрлӗ енлӗ тӗпчесе пире парса пырсассӑн, паллах, лайӑх пулчӗ тесе шутлатӑп. Анчах та енчен те хӑш-пӗр ҫӗрте уйрӑм ыйтусем пулсассӑн, питӗ кӑткӑс ыйтусем пулсассӑн, паллах, эпир вӗсемпе те уйрӑммӑн ӗҫлеме хатӗр. Енчен те тӗрлӗ критика енчен калас, илсе калас пулсан, енчен те депутатсем енчен ҫак критикӑсӑр пуҫне ҫак ыйтӑва пурнӑҫа мӗнле кӗртсе пымалли шухӑшсем пулсассӑн, енчен те ҫав шухӑшсене пурнӑҫа кӗртме хӑй кӑмӑлӗ пулсассӑн, ман шутпа, тӗрӗсрех пулать пек тесе шутлатӑп. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вадим Владимиров.